şu anda burada olan kişilerden bir teyit almak adına bir merhaba alabilir miyiz? Ben bir merhabayı şuraya köşeye yazıyorum. Sende de ben gireyim. Evet, yazan kişiler de var Zeynep'ciğim. Başladık. Çok güzel. Evet, çok güzel. Aynen. Süper, tamam. Bir not ben paylaşıp ondan sonra şu an görünmeyen kişi olarak olayı Zeynep'e devredeceğim. Şu an İdil Türkmen Ay Aydınlı olarak konuşuyorum. Nirengi Derneği Başkanı olarak. Ama şu an beni görmüyorsunuz. Şu an ekranda uzmanımızı görüyorsunuz. Doktor öğretim üyesi Ayhan Özşahin ve de Nirengi Derneği Programlar Koordinatörü, Sosyal Hizmet Uzmanı Zeynep Sanduvacı görüyorsunuz. Bir dakika kadar içerisinde başlayacağız. Aynı zamanda yayınımız YouTube kanalımızdan da devam ediyor. Şu anda YouTube'dan dinleyen kişiler için bu mesajı iletiyorum aslında. Sizin YouTube'da da yorumlar kısmına yazdığınız bölümü birazdan Zeynep'in duyuracağı şekilde son bölümde ele alacağız. Onun için görülmüyor olduğunuzu lütfen düşünmeyin. En son bölümde o kısma da sıra geldiğinde sizin de buraya iletmiş olduğunuz soruları da kendisi uzmanımıza iletiyor olacak. Evet, bu şekilde ben sözü Zeynep'e devrediyorum. Peki, ben de devralıyorum. Teşekkürler. İyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nirengi Akademi sohbetlerine devam ediyoruz. Bugün kayıtlara geçmesi açısından 1 Mayıs 2020 saatte 21.30 civarı. Bugünkü konumuz COVID-19 ve halk sağlığı. Bugünkü konuğumuz ise Doktor öğretim üyesi Ayhan Özşahin. Ayhan Hoca Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi Aile Hekimliği Anabilim Dalı Başkanı olarak şu anda görev yapmaktadır. Bu oturumda COVID-19 ve halk sağlığı ana başlığı altında toplumda kafa karışıklığına neden olan ve bir takım öyle mi böyle mi diye düşünülen, konuşulan konulara objektif ve anlaşılabilir bir açıklama yapmak ve bunları getirmek açısından Ayhan hocamızı konuk yaptık, konuk ettik. Çok teşekkürler Ayhan hocam. Rica ederim, ben teşekkür ederim. Şimdi genel başlık altında nelere bakacağız? Çok kısaca sizi bilgilendirelim. Şöyle bir kere COVID-19 bize ne yaptı? Küresel olarak bize ne yaptı? Ne durumdayız? Kısaca buna bakacağız. Arkasından medikal boyutta tedavi tipleri ya da tedavi yaklaşımları dışında, çünkü bu şu anın konusu değil onlar, bunların dışında genel olarak önlemler, kuvvetli bir eğer kaygıya sahip olursak, acaba bana da bulaştı mı, ne yapmalıyım, nasıl davranmalıyım, bu gibi konulara bakacağız medikal başlık altında. Buna maske kullanımı filan, bunlar da dahil. Ayrıca COVID-19 nasıl bulaşır başlığı altında da kişisel olarak merak ettiğiniz, çünkü mesaj kısmına sorularınızı yazdığınız ölçüde biz onları elden geçireceğiz ve hemen hocamıza soracağız. Dolayısıyla COVID-19 nasıl bulaşır başlığı altında bunlara da açıklık getireceğiz. Ve en son olarak da bundan sonraki süreç bizi nasıl bekliyor, neler bekliyor, bunlara bakacağız. Biliriz ana konular hoşunuza gitmiştir. Şimdi ben buradan doğru Ayhan hocama ilk başlık altındaki ilk sorumuzu yöneltiyorum. Hocam evet, genel olarak ne oldu bize? Küresel olarak nasıl bir süreçten geçiyoruz? Buna bir açıklık getirmenizi rica ediyoruz. Buyurunuz. Vallahi Zeynep, ne oldu bize? Doğa gücünü bize biraz sertçe hatırlattı. Esasen olan bu. Doğanın bir olayı gerçekleşti, bir afet gerçekleşti. Bu salgın, bulaşıcı hastalıkların salgın yaptığı bir afet. Küresel ölçüde gerçekleşen bir afet, şu anda yaşadığımız şey. Aslında insanlık tarihine baktığımızda bu çok yabancısı olduğumuz bir konu değil. Tarih boyunca insanlar salgın hastalıklardan hep zarar görmüşler, hep acılar çekmişler. Özellikle veba, Orta Çağ boyunca Avrupa'yı, dünyayı çok zarar vermiş, çok sıkıntıya sokmuş. Tekrar tekrar dalgalar halinde salgınlar yapıp milyonlarca insanın yaşamını yitirmesine neden olmuş.
Ama en son yaşadığımız salgın 1918'de işte sıkça hatırladığımız bu aralar İspanyol gribi. 2020'deyiz, yani 100 yıl geçmiş. 100 yıl boyunca biz böyle bir küresel salgın görmedik, yaşamadık. Niye? Çünkü 20. yüzyılda çok önemli keşifler yapıldı tıp dünyasında. Aşılar geliştirildi ve uygulamaya başlandı. Antibiyotik bulundu, uygulanmaya başlandı. Böylece şimdi gençler vebayı bilmezler. Bu aralar bu salgın nedeniyle söyleyip duruyoruz. Oradan bir kulaklarına çalınmış olabilir. Yoksa artık kimse tanımaz oldu bu hastalıkları. Biz de aslında böyle biraz hani hem sağlık sistemi olarak hem devletler olarak biraz havaya girmiştik. Yani bulaşıcı hastalıklara karşı artık zaferimizi elde ettik. Konu bizim kontrolümüz altında. Bir daha sanki böyle bir şey yaşamayacağız gibi bir düşünceye kapılmıştık ki doğa durdu birdenbire bize bu kadar da kendinize güvenmeyin. Kontrol bende gitti. Ve böylece ciddi bir küresel salgının tam da içine düştük. Tam da kendimize güvendiğimiz ve bu işi kapattığımız dediğimiz dönemde. Yani doğa biraz havamızı aldı bizim açıkçası. Yaşadığımız budur. Peki nasıl bir hastalık bu hocam? Ne diyorsun bu konuda? Şimdi tanımlamak aslında açısından. Bu hani resmi açıklamaya bakarsak bu işte 2019 yılının Aralık ayının sonunda Çin'in Wuhan şehrinde sebebi bilinemeyen pnömoni hastalıklarının 20'nin üzerinde kişide aynı zamanda görülmesi üzerine, yani pnömoni dediğimiz akciğer iltihabı, halk arasında zatürre diye bilinen hastalık. Bu kadar sıklık normal değil, burada bir tehlike var diye Çin'den Dünya Sağlık Örgütü'ne, Dünya Sağlık Örgütü'nden de bütün dünyaya giden bir uyarı oldu. Burada olağan dışı bir şey yaşanıyor, dikkatli olun diye. 7 Ocak'ta Çin bu hastalığın koronavirüs ailesinin daha önce tanımadığımız yeni bir üyesinden kaynaklandığını ilan etti. Aslında koronavirüs ailesi tanıdığımız, bildiğimiz bir aile. İşte mevsimsel grip hastalığı yapan bir büyük aile influenza'dır, bir büyük aile koronavirüs ailesidir. Aslında biz bunlarla yıllardır beraber yaşarız. Birbirimizi biliriz. Kış aylarında salgınlar yaparlar. İşte bekleriz, boğuşuruz falan. Ama bu koronavirüs ailesinin yeni bir üyesi, işte mutasyonun ortaya çıktığı söylenen üye, bizim vücudumuzun, bizim bağışıklık sistemimizin tanımadığı bir üye. Farklı karakterde, farklı yapıda bir üye. Böyle bir hastalık karşımıza çıktı. Garip bir hastalık. Çocuklar ve gençlerde bulaşıyor ama hiç belirti vermiyor. Şimdi hastalık belirtileri ortaya çıktığı zaman biz hasta diyoruz. Hastalık belirtileri olmadan virüsü bünyesinde taşıyorsa ona da taşıyıcı diyoruz. Yani çocuk ve gençler hasta olmuyor. Taşıyıcı olarak bunu yayıyorlar, taşıyorlar. Orta yaş civarında daha ağır hastalık tabloları yapıyor. İyileşenlerin yaşadıklarını anlatıyorlar, onları izliyoruz. Hakikaten vücudu hırpalayan sert bir hastalık tablosu yaşadıklarını söylüyorlar. Daha önce yaşamadıkları gibi bir hastalık olduğunu falan söylüyorlar. Biraz sert geçiyor. Daha ileri yaşa geldiğimizde işte günümüzün gündemi 65 üstü gruba geldiğimizde burada da artık daha ağır zatüreler, ölümlere yol açan ciddi bir hastalık düzeyinde gidiyor. Ve kadınlar daha rahat atlatıyor, daha hafif geçiriyor. Erkekler çok daha ağır yaşıyor bu hastalığı. İleri yaşta yoğun bakıma geçişlerde erkeklerin oranı bir anda çok artıyor. Ölümlerde erkekler daha ağırlıklı. Yani adam seçiyor bu hastalık garip bir şekilde. Böyle kötü karakterli bir hastalık. Dolayısıyla tanıdığımız koronavirüs ailesinin diğer üyelerinden epey bir farklılık da gösteriyor o aileden, ama yani farklı bir kültürde yetişmiş gibi bir hava içerisinde. Dolayısıyla böyle biraz tanıdık, biraz değişik bir hastalık. Böyle bir şey yaşıyoruz. Peki. Bir de komplo teorileri var. Diğer bölüme geçmeden önce buna bakalım. Bilinmezliğin de getirdiği bir dinamikle pek çok komplo teorisi dolaşıyor. Bu açıdan ne dersiniz? Şu anda tartışılmakta olan komplo teorileri konusunda ne söylüyorsun bize? Şimdi bu hani çok sürpriz geldi böyle bir hastalık. Biraz önce de söylediğim gibi 100 yıldan beri böyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. İşte gelişmiş ülkeler yaygın aşı kullanmışlar, altyapıları iyi, insanları refahı yüksek, iyi besleniyorlar, bağışıklıkları güçlü falan.
Yani bütün bu durumlara bakıp yani artık böyle bir şeyle karşılaşmayacağımızı düşündüğümüz ve hani afet planlarında salgın hastalık başlıklarını biraz daha teorik geçtiğimiz, buna karşı önlemlerin giderek zaman içerisinde gereksiz görülüp küçültüldüğü falan bir zamanda birdenbire karşımıza böyle çok akıllı tasarım hissi veren bir virüs çıktı. Çok güçlü, kendini de hani çok masum gösteren bir yapısı var. Yani mortalitesi daha düşük diğer ailenin diğer üyelerine göre. İşte daha önce biz koronavirüs ailesinin SARS, MERS adını verdiğimiz farklı üyeleriyle de tanışmıştık. SARS özellikle epey bir yayılmıştı dünyada ama bu şimdiki Covid-19 gibi bütün dünyayı bir anda saran ve bütün ekonomiyi durduran, bütün dünyayı durduran bir etkiye ulaşamamıştı o. İnfluenza'nın bazı üyeleri yine atak yapmıştı. Kuş gribi, domuz gribi dediğimiz üyeler. Ama onlar da bu düzeye gelmemişti ve şimdi onların zarar vericiliğiyle bunu karşılaştırdığımızda bunun mortalitesinin görece daha düşük olması, %2 civarında falan olması yani sinsi gelen güçlü bir düşman hissi veriyor. Yani bu da hani akıllı tasarlanmış hissi veren bir başka özelliği. Böyle olunca tabii ilk aşamada farklı yorumlar ortaya çıktı. Bir, ya bu hastalık önemli değil şeklinde yorumlar ortaya çıktı. Bunun yanında bu çok hani özel yapılmış, özel üretilmiş acaba biyolojik silah mıdır şeklinde yorumlar ortaya çıktı. İşte Amerika bunu yaptı, Çin'e gönderdi çünkü zaten rekabet yoğunlaşmıştı diye düşünceler. Veya işte Çin bunu biyolojik silah olarak üretti, Amerika'ya gönderecekti ama işte kendisinde ortaya çıktı falan gibi. Böyle bir takım komplo teorileri ortaya çıktı. Sonra işte bir takım vakıfların bu virüsün patentini aldığı, aşısını ürettiği, ondan sonra işte virüsü önce saldığı sonra aşı satacağı falan gibi bir takım düşünceler, bir takım öneriler de ortaya çıktı. Yani pek kafamız karıştı hiç beklemediğimiz için böyle bir sorunu. Ama geçen zaman içerisinde yani bunun bir silah olmadığını anladık çünkü herkes zarar gördü. Bunun bir aşısı olmadığını anladık. Dolayısıyla hani ticari amaçla üretilmiş ve salınmış bir şey olmadığını anladık. Şimdi son olarak geldiğimiz iki tane teori var. Bunlardan bir tanesi işte doğada vahşi yaşamda zaten belli hayvanlarda işte yarasa deniyor. Bunlar da hani zaten var olan ama bir mutasyon geçirip bir evrim geçirip insana bulaşabilir hale gelip insana geçmiş olan bir hastalıktır deniyor. En büyük rağbet gören teori bu ama kanıtı yok henüz hala teori aşamasında. Ama en büyük olasılık buna veriliyor. Bir ikinci olasılık da işte Amerika şu anda çok kurcalıyor. Çin'de Wuhan'daki bir virüs laboratuvarında üretilmiş, deneysel amaçla üretilmiş ama kazayla oradan dışarıya çıkmayı başarmış gibi bir teori de var. O henüz kesinleşmedi, resmi ağızlardan reddedildi ama hala kurcalanmaya devam ediyor. Yani komplo teorileri konusunda epey bir şey üretildi ama birçoğu kendiliğinden zaman içerisinde silindi gitti. Şu anda doğal yolda karşımıza çıkmış hani doğanın bir kötü şakası gibi görünen bir tabloyla karşı karşıyayız. Peki, gayet iyi gidiyoruz. Birinci bölümümüzü bitirdik bile. Şimdi biraz tıbbi uygulamalar kısmına bakacağız. Burası bizim daha çok işimize yarayacak komplo teorileriyle kıyasladığımızda. Peki şimdi genel olarak önlemlerin etkisi nedir? Kontrol altına almak ya da alabilmeyle ilgili projeksiyon yapabilmek ve en etkili önlemler nelerdir? Bir genel olarak bunlara bakalım. Şimdi Zeynep, bu neye benziyor biliyor musun? Burada bir savaş var. Dünyanın genelinde, dünyanın her köşesinde aynı anda devam eden bir savaş var. İşte 3. Dünya Savaşı gibi benzetmeler falan yapılıyor. Hakikaten 3. Dünya Savaşı yaşanıyormuş gibi bir tablo içerisindeyiz. Hani ekonominin durması, insanların ölmesi, zarar görmesi falan açılarından bakarsak. Yalnız burada düşman gözümüze göremediğimiz, dokunamadığımız, hissedemediğimiz bir virüs, minicik bir şey. Dolayısıyla hani bir afet halinden bahsediyoruz. Efendim bir sıkıntıdan bahsediyoruz ama camdan dışarıya baktığımızda bildiğimiz dünyayı görüyoruz. Sadece daha az insan görüyoruz sokaklarda. Bir de maske var yüzlerinde. Onun dışında hani bir deprem olsa çok somut bir şey. Hemen anlaşılıyor ne olduğu. O zaman nereye kaçacağımız, ne yapacağımız da hemen otomatik içgüdüsel görüyoruz, gidiyoruz. Veya ne bileyim sel olsa yükseğe kaçmamız gerektiğini biliyoruz falan. Ama şimdi böyle bir salgın bulaşıcı hastalık afeti olduğu için bunun da çok yaşamadığımız için
Burada böyle bir soyut bir tehlike karşısında bir önlem almamız gerekiyor. Bunu çok basit somutlaştırırsak şuna benzetebiliriz. Karşınıza kötü niyetli bir kişi çıktı diyelim, bir soyguncu. Elinde silah var ve sizi tehdit ediyor. Ne yaparsınız? Sizde silah yok, bir şey yok. Kaçar saklanırsınız. Başka yapacak bir şey yok. Biz de tam şu anda bu durumdayız bu hastalığa karşı. Yepyeni bir virüs çıktı. Vücudumuzun bağışıklık sistemi bunu tanımıyor. Tanımadığı için spesifik bir tepki veremiyor. Genel yöntemlerle saldırmaya kalkınca da bizim vücudumuzu da harap ediyor. Bunun dışında işte ilacı yok, aşısı yok. Şu anda farklı amaçla kullanılan bir takım ruhsatlı ilaçlarla bu virüse karşı bir ölçüde fayda sağlandığı görüldü. Şu anda tedavide onlar kullanılıyor. Ama kesin etkili bir ilacı yok. Dolayısıyla bu hastalıktan korunmamızın tek bir çaresi var: saklanmak. Hı. Bu hastalık, şimdi suyla bulaşan bir hastalık olsa su kaynağını bulursunuz, kapatırsınız, salgın biter. Ama bu hastalık havayla bulaşıyor, havayı kapatma şansımız yok. Bu hastalığın kaynağı işte fare olsa, sinek olsa onlarla sert mücadele edersiniz, kontrol altına alırsınız. Bunun kaynağı insan, taşıyıcısı insan. Hasta insanlar sağlam insanlara bulaştırıyor. O zaman buna karşı korunmak için yapabileceğimiz şey insanları birbirinden uzaklaştırmak. Bir hasta insanın bir başkasına bunu bulaştırmasının yolu belli. Yani virüs bir yandan da bazı hani ailesinden gelen basit karakterlere de sahip. Somut olarak görebildiğimiz. Bunları da hızlıca tanıdı sağlık sistemi dünyada. Şimdi bu üst solunum yolu enfeksiyonu olarak faaliyet gösteren bir virüs. Solunum yollarımıza giriyor. Önce orada biraz konaklıyor. Oradan yavaş yavaş akciğere doğru devam ediyor. Dolayısıyla vücudumuza aldığımız, soluk yollarımıza aldığımız yabancı maddede vücudumuz kendisini savunmak için bunu dışarıya atmaya çalışır. Bunun için de öksürme, hapşırma reflekslerimiz vardır. Vücut bu reflekslerle bunu dışarıya atınca damlacıklar içerisinde karşısında bir insan varsa bu sefer bunlar ona geçiyor, virüs o karşısındaki insana geçiyor. Dolayısıyla bu hastalıktan korunmak için hasta olan kişilerin öksürme, hapşırma gibi yollarla dağıttığı virüsün menzilinin dışında durmamız lazım. Tabii belirtisiz geçiren çok kişi olduğu için kimin hasta olduğunu, kimin sağlam olduğunu ayırt etmemiz mümkün değil. O zaman herkesten uzak duracağız. En sağlam yol. Herkesten uzak duracağız ama bir yandan bu hastalığı biz de taşıyor olabiliriz. O zaman biz hani herkesin de bizden zarar görmemesi için biz de kendimizde önlem almamız gerekiyor nezaket gereği. Dolayısıyla bunun en büyük koruyucusu şu anda kullandığımız maskeler. Bu damlacıklarla dağıldığı için hani virüs kendisi hareket etmez, ayağı yoktur, uçamaz. Bu damlacıkları biz püskürttüğümüz zaman onun içerisinde virüs gidiyor, denk geldiği yere yerleşiyor. O zaman biz eğer sürekli bir maske kullanırsak o zaman bu virüsü dışarıya atsak bile maskede kalacak, başkasına geçmeyecek. Yalnız bu virüs öksürük ve hapşırma dışında solunumla da çıkabiliyor. Şimdi biz dış havayı içimize çekiyoruz, akciğerlerimize. Bu kuru havayı içimize çektiğimizde akciğerlerimiz kurur ve zarar görür. Buna karşı vücudun bir mekanizması vardır. Solunum yollarından geçerken hava nemlendirilir akciğere giderken. Çıkarken de bu nemle beraber çıkar ve virüs de bu nemin içerisinde havayla beraber çıkabilir. Dolayısıyla hani sadece öksüreceğimiz, hapşıracağımız zaman maskeyi kapatmak yeterli değil. Normal solunum sırasında da maskenin kapalı olması lazım. Dolayısıyla insanlarla bir araya geleceğimiz zaman maskemizi takacağız. Başkalarını koruyacağız. Onlar da maskelerini taktığı için onlar da bizi korumuş olacak. Birbirimize önlem alabiliyoruz kendimiz yaptığımız şeyle. Kendimizi koruyacak kendi önlemimizi alma şansımız sınırlı. Daha pahalı ve daha zahmetli, konforsuz yöntemler var. Onları sağlık personeli veya ilgili risk altındaki çalışanlar kullanıyorlar. Dolayısıyla korunmak için birbirimizden uzak duracağız. İşte o konuda bir takım mesafeler verildi. Birçok hastalıkla karşılaşılıyor, birçok hastayla karşılaşılıyor. O hastaların öyküleri toplanıyor. Hepsi bilim kurulunda bütün tecrübeler toplanıyor. Bilim kurulu hem dışarıdaki tecrübeler hem bizdeki tecrübelerle bizi aydınlatıyorlar. İşte şu anda en son söyledikleri tehlikeli mesafe, o damlacıkların menzili 1 metre ortalama. Dolayısıyla biz başka insanlara 1 metrenin dışında kalacak şekilde yaklaşmalıyız. O 1 metrenin içerisine girmemeliyiz. Dolayısıyla izolasyonda bir mesafe 1-1,5 metre
hava akımını falan da katarsak ama hani minimum 1 metre. Herkes maske takacak. Ve onun dışında insanların yoğun bulunduğu ortamlarda bir araya gelmemeye çalışacağız. İşte onunla ilgili alınan önlemler var. Belediye otobüslerinde, minibüslerinde insanların yoğunlaşmaması gibi. İşte iş yerleri uzaktan çalışmaya geçti falan. Yani insanları bir araya toplamamak için birçok önlem alındı. Yani 3 tane önlem var. İnsanlardan uzak duracağız. Maske takacağız. Bir de işte bu temas konusu var. Bu temasla ilgili de işte birçok yüzeyde virüsün uzun süre canlı kaldığı görüldü ama son yayınlarda diyorlar ki canlı kalıyor ama bulaşacak gücü çok olmuyor. Temasla ilgili kanıtlanmış bir bulaş olmamakla birlikte risk her zaman için var. Bu nedenle temas konusunda da çok fazla anksiyete yaratmayacağız kendimize. Ama mümkün olduğunca lüzumsuz temaslardan kaçınacağız. Ama asansörün düğmesine basmak, işte apartmanın kapısına otomatiğine basmak gibi temaslarla bulaşma riskinin çok düşük olduğu söyleniyor. Onun için hani eldiven giymeye çok gerek yok. Dakikada bir elimizi dezenfektanla silmeye gerek yok. Ama dışarıdan içeriye geldik, elimizi bir sabunlu suyla güzelce yıkamak gibi bir önlem gerekiyor. Yani temasları azaltacağız. Çok fazla obsesif tarafa sürüklenmeden. Mesafemizi açacağız insanlarla. Bir de maskemizi insanların arasına karışacağımız zaman mutlaka takacağız. Burnumuz da maskenin içinde olacak şekilde. Burnumuzdan çıkan hava nemlidir. Rahatsız eder maske takıldığında. Ama bu başkalarının sağlığı için çok kritik. Bu rahatsızlığı idare edeceğiz. Çenemizde maske taşımayalım. Bunun bir anlamı olmuyor diyorsunuz bir şekilde. Evet. Peki. Peki. Şimdi bir de testler konusuna bakalım hocam. Şimdi testler güvenli mi, güvensiz mi gibi bir tartışma da var. Fakat bunun ötesinde, tartışmanın ötesinde ben şunu sormak istiyorum. Şimdi bazen bir kişiye test yapılıyor 2 ya da 3 kere ve test negatif çıkıyor. Ama o kişi çok ciddi şekilde hastalık belirtilerini, bulaş belirtilerini göstermiş oluyor. Hatta bir şekilde tedaviye de alınmış oluyor. Ve bir süre sonra o kişinin gerçekten pozitif olduğu tekrar bir test yapılırsa çıkıyor ortaya. Dolayısıyla nedir buradaki dinamik nedir? Bu testlerle ilgili bu yansımadaki farklılık nedir? Şimdi yani hep unuttuğumuz bir şey var. Hep alıştığımız sağlık hizmetleri penceresinden bakıyoruz sürece. Ama şu anda karşılaştığımız virüs çok yeni. Daha çok yeni tanışıyoruz. Daha flört aşamasındayız. Aileye yeni katıldı. Dolayısıyla birbirimizi tanımaya çalışıyoruz. İlk aşamada genel karakterlerini, genel yapısını tanırız. Ama detaylı tanımak için daha zamana ihtiyacımız var. Daha bir iletişime ihtiyaç var. Şu anda işte 7 Ocak'ta tespit edilmiş ve işte 2 ay içerisinde dünyaya yayıldı falan. 3 aylık bir süremiz var şu anda. Uzun döneme ait araştırmalar, uzun döneme ait çalışmalar yok. Bütün dünya neyse ki çok ciddiye aldılar ve can havliyle bu virüse karşı hem tedavi yöntemleri geliştirdiler, buldular, aradılar, denediler. Hem de test ürettiler sıfırdan tanınmayan bir virüse karşı. Dolayısıyla çok yeni üretildiği için testler henüz güvenirliği istenen düzeye gelmedi. Sahada kullanmak için faydalı ama tek başına teste bakıp karar vermek için yeterince güvenilir değil. İşte PCR testi uygulanıyor. Eğer pozitif çıktıysa bu %100'e yakın kesinlikle diye kabul ediliyor. Ama negatif çıktıysa bunun doğruluk oranı %70'lerde falan. Yani negatif çıkanların toplamın işte 100 tanede 30 tanesinin aslında pozitif olma ihtimali var gibi bir güvenilirlik sınırı var bu testin. Dolayısıyla şu anda tanı koymak için kabaca 3 kritere bakılıyor. Bunlardan bir tanesi hastalığın tipik belirtileri, klinik belirtileri. İşte artık herkes öğrendi: ateş, kuru öksürük ve ilerledikçe solunum sıkıntısı devreye giriyor. Ayrıca hastalığı yaşayanlar çok yoğun kas ağrılarından bahsediyorlar. Olağanüstü ağır kas ağrılarından bahsediyorlar. Bu klinik tablo bir kere çok kuvvetli bir kuşku veriyor bu hastalık için. Test bakılıyor. Test pozitifse tamam deniyor. Bir kanıt var. Kanıta dayalı karar veriyoruz. Covid pozitif diyoruz. Covid hastası diyoruz. Eğer Covid negatifse, test negatifse kliniğine bakıyoruz. Klinik eğer Covid'in durumunu çok belli ediyorsa, işaretlerini veriyorsa o zaman kuvvetli şüphe diyoruz. Hastalık akciğere indikten sonra
Bir de bilgisayarlı tomografi çekildiğinde akciğerden çok tipik bir görüntü veriyor. İşte buzlu cam görüntüsü deniyor. O da görünürse evet bunun COVID olma ihtimali çok çok yüksek diyoruz. Ama kesin kanıt olarak kabul edemiyoruz onu. Tıpta şimdi kesin kanıt görmeden bir teşhis söylemek zor. Çünkü bunun hani hukuki sonuçları var. Bunun işte farklı uzantıları var. Ayrıca şu anda bir de şunu da unutmamamız lazım. Bir küresel salgının içerisindeyiz biz. Bizim ülke olarak tek başına yaşadığımız bir sorun değil. Dolayısıyla küresel çaptaki sağlık sorunlarının koordinatörü Dünya Sağlık Örgütü'dür. Dünya Sağlık Örgütü de dünya genelinde ne durumda olduğunu anlamak için ülkeleri birbiriyle karşılaştıracak veriler ister. Bu nedenle onların kabul ettiği işte PCR testi pozitifse biz bunu COVID olarak kabul ediyoruz. Bunları bize bildirin, herkes bunu bildirsin. Böylece karşılaştırılabilir veriler olsun elimizde diyorlar. Dolayısıyla şu anda test bizim için çok faydalı bir şey ama tek başına sorunumuzu %100 çözen bir şey değil. Pozitif çıkanları da içimiz rahat ilan ediyoruz ve tedavisini yapıyoruz, teşhisini koyuyoruz. Pozitif çıkmayıp da işte klinik belirti veya tomografiyle bu işareti veriyorsa kuvvetli şüphe deyip yine tedavisine başlatıyoruz. Yani kişinin kaybettiği bir şey yok orada. Yine aynı tedaviyi alıyor, aynı yaklaşıma maruz kalıyor. Sadece isimlendirme konusunda biraz sıkıntımız var ve şu anda tabii afet ortamını yaşıyoruz, onun telaşını yaşıyoruz. Bu afet bittikten sonra bugünlerle ilgili işte bir takım tartışmalı konular var. Onlar üzerinde çalışılır, netleşir. Herkesin bütün klinik kayıtları şu anda sisteme giriyor. Hiçbir kimsenin hakkı kaybolmuyordur diye görüyoruz. Dolayısıyla testlerle ilgili sıkıntımız bu. Yani memnunuz ama tam işimizde görmüyor. Onunla da olmuyor, onsuz da olmuyor. Onsuz da olmuyor. Peki. Evet. Hocam buradan doğru şunu sorayım. Ne dersin? Şimdi çok kuvvetli bir dediğim gibi bulaş kuşkusu varsa ne yapacağız? Hastaneye nasıl başvuracağız? Biraz yollarını biliyoruz ama bir de senden duymak iyi olacak. Bir de bunun içinde bir parantez, özel sağlık sigortası da artık bu hastalığı kapsamı içine aldı. İşte telefonlarımıza mesaj geliyor, işte bir şekilde bulaş olması halinde hastanelerimizde size bu servisi sağlayacağız diye. Özel sağlık sigortalısı olanlar açısından da sistemi bir daha bir özetler misin bir de? Şimdi bu hastalık bize biraz geç geldi. İşte Çin'de başladı, 7 Ocak'ta tanısı kondu. Bize de işte ilk vakanın saptanması 10 Mart oldu. Yani bir 2 ay kadar gecikme oldu. Bu bize bir şans verdi, bir hazırlanma şansı verdi. Başkalarının ilk temas edenlerin o bocalamaları ve buldukları, can havliyle buldukları şeyler bizim için biraz hazır bilgi oldu. Ve bu süre içerisinde biraz hazırlanma imkanımız oldu. Şimdi afet hali yaşıyoruz. Afet halinin özelliği toplumun menfaati, bireyin menfaatinin önüne geçer. Afet halinde kamu bütün ilgili ihtiyaç duyduğu mallara, kişilere el koyabilir. Böyle düzenlemeler var afet haline mahsus. Türkiye'de bunlarla ilgili altyapıyı kurdu bu bekleme süresi içerisinde. Bütün özel hastaneleri pandemi hastanesi olarak kullanabilme düzenlemesini yaptı. Ama burada şimdi bu salgın sırasında bizim için en önemli kriter sağlık sisteminin kapasitesinin çıkan hastalara yeterli düzeyde tutulması. Yetersiz hale geldiğinde müdahale edip kurtarabileceğimiz insanları bile kaybediyoruz. Yani gereksiz ölümler ortaya çıkıyor. Böyle hani teknik olarak söylemesi biraz katı bir ifade ama dolayısıyla bu düzenlemeler yapıldı. Şimdi hastaneler içerisinde de bu bizim bağışıklık sistemimizin tanımadığı bir virüs olduğu için çok kolay bulaşıyor. Böyle önü açık engelsiz yayılıveriyor insanlara. Dolayısıyla hastaneler çok hızlı bir şekilde ikiye bölündü. Hemen içerisine taşıdılar servisleri. Acil olmayan müdahaleleri durdurdular. COVID'e kapasite açabilmek için. COVID ile ilgili klinikleri ayrı tuttular. Girişi ayrı, kliniği ayrı. Onun dışında diğer hastalıklarında acilleri için hastanenin başka bir bölümünde bir yapılandırma yaptılar. Dolayısıyla kişi gittiği zaman COVID kliniğine doğruca girdiği zaman bu şikayetleriyle gittiğinde başkalarına bulaştırma ihtimali düşük oldu. Böyle bir düzenleme olunca bu sefer bizim bildiğimiz hastaneler başka bir formata döndü.
Kendiliğinden gitmemiz ve orada doğru yeri buluncaya kadar tehlikeli temaslarda olmamamız için 184 numaralı hat da bu amaçla tahsis edildi. Herhangi bir sağlık sorunumuz olduğunda 184 numaralı hatta telefon açıp bulunduğumuz yere göre hangi hastaneye gidebileceğimizi öğrenip ondan sonra doğruca oraya gitmemiz bizim menfaatimize, bizim sağlığımız için faydalı bir şey oldu. Bunu uygulayacağız. Dolayısıyla salgının yoğunluğu da değişiyor. Hızlı değişen hızlı adapte olan bir sistem var. Dolayısıyla bugün şurası desek yarın değişmiş olabilir ama 184 sürekli güncel bilgiyi veren bir yer. Dolayısıyla bizim için kritik olan şey hastaneye gitme ihtiyacı hissediyorsak 184'ü arayalım. Yani diyebilirler ki siz bu ara gitmeseniz iyi olur. Gitmeyiz. Diyebilirler ki siz şuraya gidin, işte maske takın, şöyle gidin. Ona uyarak gideriz. Böylece bir kolaylık sağlar, bizim için çalışan bir sistem bir. İkincisi, özel sağlık sigortasına geldiğimizde tabii özel sağlık sigortası farklı firmalar, farklı paketler, farklı primler, teminatlar, değişen hizmet var. Bazı hizmetler provizyonlu çalışıyor. Yani özel sigortalı hasta olduğunda sigortasının verdiği numarayı arıyor ve sigortası anlaşmalı yerimiz burasıdır, şuraya gidin diye yönlendiriyor. Bir kere bu hizmeti burada mutlaka kullanmamız lazım. Bir, yeni eklenen bir özellik. Özel hastanelerin kapasitesine çok fazla ihtiyaç kalmadığı için tamamı COVID için kullanılmadı. Ama insanlar, kimisi daha fazla konfor isteyip özel hastaneye gitme hakkına sahipler. Bazı özel hastaneler bu tür kişiler için kendi işlerinde COVID kliniği ayırdı. Ama bütün özel hastaneler değil. Dolayısıyla eğer gitmek istiyorsak özel hastaneye ve bir provizyon ihtiyacımız yoksa doğrudan gidebiliyorsak, önce gitmeden o hastaneye mutlaka telefon açıp durumumuzu anlatıp size gelmek istiyoruz dememiz lazım. Hastane diyebilir ki bize gelmeyin, sizin için tehlikeli. Başka bir hastaneye telefon açıp sorarız. Hastane diyorsa ki bize gelin ama işte şu şekilde gelin, şu girişten geçin. O zaman güvenli bir şekilde oraya gideriz. Yani telefon açmadan hastaneye gidip kapıda yok size hizmet veremiyoruz, o zaman başka hastaneye gidelim. Lüzumsuz bir eziyet, buna gerek yok. Önce telefon açıp yönlendirmeye uygun devam edersek bu döneme ait zorlukları çok rahat aşmış oluruz. Pek güzel. Peki bu bölümle ilgili son soru. O da şu. Şimdi yine genel bir söylem. Covid-19'un işte yaz aylarında azalması, sonbaharla birlikte vakaların artması bekleniyor gibi bir söylem var. Neden böyle söyleniyor? Neden böyle bekleniyor? Evet, vebali söyleyenlerin boynuna diyerek lafa başlıyoruz. Şimdi biraz önce de söylediğim gibi aslında yeni bir düşmanla karşı karşıyayız ve birbirimizi çok iyi tanımıyoruz. Bu şu ana kadar yaşanan sağlık sistemiyle hastaların temasından kaynaklanan bir takım somut veriler, yaşanmış tecrübeler var. Bir bilim kurulu onları paketleyip algoritmalar şeklinde bize sunuyor, sağ olsunlar. Bir onlardan yararlanarak yürüyoruz. Bir de ait olduğu ailenin genel karakterine bakarak da bir takım geleceğe dönük öngörülerde bulunabiliyoruz. Ama bunlar çok kesin bilgiler değil. Zaten biz tıpta biraz bu konuda talihsiziz. Tıpta çok kesin bilgilerle hareket etme şansımız olmuyor. Yani aynı hastalık iki farklı kişide farklı klinik tablolar yapabiliyor. Hatta aynı hastalık bir kişinin iki farklı döneminde de farklı klinik tablolar yapabiliyor. Tedavide de aynı farklılaşmalar söz konusu. Dolayısıyla biz tıpta daha olasılıklar üzerinden karar veririz, çalışırız. Onun için de işte kişiye göre bu olasılığı değerlendirip tedaviyi uygulama konusundan dolayı işte hekimlik bir sanattır falan lafı oradan gelir. Dolayısıyla şimdi koronavirüs ailesinin bir üyesi olduğu için, koronavirüs ailesi mevsimsel gripler grubunda olduğu için bu da herhalde öyle olacaktır diye düşünüyoruz. Şu ana kadar başka bir işaret vermedi bize. Mevsimsel gripleri de biliyoruz. İşte İstanbul ölçeğinde her sene işte Kasım, Aralık gibi hava koşullarına bağlı olarak salgın yapmaya başlar. İşte onun için influenza aşılarını falan işte Ekim'de yapmaya başlarız hazırlanmak için. Yaz aylarında gripler çok çok azalır ama kaybolmaz. Bazen hani yazın bir arkadaşımızın üşüttüğünü görürüz ve bu sıcakta nasıl buldun soğuğu deriz. O da işte kendini izah etmeye
çalışır. Klima açıktı, cam açıktı, ceryanda kaldım falan diye. Yani aslında bu virüsler ölmez, yazında bulunur ve azıcık azıcık hasta yapar. Bunlar kendi varlıklarını devam ettirmek için. Dolayısıyla biz de şimdi bu koronavirüsün bu dalgalanmaya uyacağını bekliyoruz, ümit ediyoruz, kuvvetle tahmin ediyoruz. O zaman işte havalar da ısınmaya başladı ama güneşi görmek yetmiyor, dünyanın da ısınması lazım biraz. Yani Haziran'da filan artık yeterince ortamın ısınacağını ve virüsün sıcaktan dolayı baskılanacağını, yazın biraz hani bu salgının yoğunluğunu yaşamadan geçireceğimizi ama seneye sonbaharda toplumda yeterince bir bağışıklık oluşmadığı için henüz tekrar bir dalga geleceğini tahmin ediyoruz. Kuvvetli bir tahmin bu. Ama hani dedim ya, yazın çok azalır ama kaybolmaz. Bu da çok kolay bulaşabilen bir hastalık. Yani yazın azalsa bile tamam bitti deyip ferahlamayacağız. Yine işte korunan bir yaz geçireceğiz. Bunun da toplum yavaş yavaş bu kötü fikri hazırlanıyor. Evet, yani herkes kendisini hazırlıyor bu duruma. Zihinsel hazırlık önemli. Anılarımızda bu sene de böyle kalacak işte. Görüntü bu yani. Gelecek sene olmasın, bakalım ne olacak diye düşünüyoruz. Peki hocam. Şimdi aslında ikinci bölüme geçtik sayılır. Yani soruların çok büyük bir kısmı üstünden geçtik. Şu anda aslında artık bizimle birlikte olan katılımcılarımız sorularını zaten yazdılar, onlara bakacağız. Sorularınızı yazabilirsiniz. Çünkü o bölüme geldik. Şimdi ben şununla başlayayım. Nasıl bulaşır kişisel olarak merak ettiklerimiz bu konuda diye. Şimdi bir paket servis söylemi var yine. İşte bir şekilde online alışverişler yapabiliyoruz ya da paket servis söylenebiliyor. Kişisel olarak uzak durmaya çalışsak da. Şimdi paket servisiyle gelen pakette COVID-19 bulaş olmuş ise bu paketi alan kişiye de bu şekilde bulaş olur mu? Bir paketten doğru bulaş olur mu? Bir de paket hazırlanırken o ortamda bulaş olmuşsa gelen bize sunulan yiyeceğin içinde gıdanın da bulaş olması ve ondan dolayı onu yiyerek, tüketerek hani katlamalı bir şekilde bulaş olma ihtimali nedir? Sorulardan bir tanesi bu diye başlayalım. Evet, şimdi bu yan tarafa bakacağım. Arada bir hani göz kontağım olmazsa ondandır. Buyurunuz. Tamam. Epey bir soru birikti, ben de görüyorum. Tamam. Şimdi şöyle, bu hani bu hastalık artık hayatımızın bir gerçeği oldu. Nasıl griple yaşarken işte gripinde bulaşma ihtimali var ama buna rağmen bir yaşamımızı sürdürüyoruz ve arada da hasta oluyoruz. Bu hastalık da böyle bir tablo halinde karşımıza çıktı. Şimdi bu hastalıktan %100 korunmak mümkün ama bedeli çok ağır. İşte duyuyoruz, Avrupa'da, Amerika'da çok zenginler bu işler için aldıkları adaya gidip orada yaşıyorlarmış filan. Yani bu tür çok radikal önlemlerle bu hastalıktan %100 korunmak mümkün ama bu uygulanabilir değil. O zaman biraz riski göze alarak yaşamamız gerekiyor. Yani olabildiğince hastalıkla temas olasılığını minimalize etmemiz gerekiyor. Tam kontrol altına alacağım diye kendimizi çok anksiyetenin içerisine sokmamamız gerekiyor. Çünkü stresin de ayrıca zararları var. En azından bağışıklık sistemimizi azaltarak bizim duyarlılığımızı arttırmak gibi etkisi de var. Dolayısıyla biraz hani edinilmiş bilgilerin de ışığında biraz orta yol tutturmamız gerekiyor. Şimdi dışarıdan paket gelmesi dedin. Ben hani dışarıdan biz eve geldikle başlayayım istersen. Dışarıya çıktık, işte bir yerlere dokunuyoruz, bir yerlere değiyoruz ister istemez. İnsanlara yakınlaşmamız olabiliyor. Dolayısıyla dışarıdan eve geldiğimiz zaman dışarıdaki kıyafetimizi evde hemen evin pek kullanılmayan bir köşesinde çıkartıp koymak ve işte gece orada dokunmadan kalmasını sağlamak bir fayda. Hemen ondan sonra gidip elimizde güzelce sabunla işte 20 saniye gösterildiği şekilde yıkarsak bir kere kendimizi yeterince zararsızlaştırmış oluyoruz. Kendimizden eve yayılacak şeye karşı bir. İkincisi, dışarıdan gelen paketler konusunda da
Şimdi temasla bulaşan hastalığa dair bir kanıt bulunamadı. Bu temasla bulaşmaz demek değil ama temasla çok kolay bulaşıyor demek de değil. Yani temasla bulaşabilir ama olasılık biraz düşük görece. Hani insandan bulaşmasına kıyasladığımızda. Dolayısıyla dışarıdan bir kargo geliyorsa, bir paket geliyorsa onu hemen yine o evin az kullanılan hani kapalı balkon varsa çok iyi bu iş için. Köşesine götürüp oraya koyup ondan sonra da elimizi sabunlu suyla yıkarsak ve o paketi de işte 8-10 saat bir gün orada bekletip ondan sonra açarsak bu yeterince güvenli bir yöntem. Daha hani üzerine gitmeye gerek yok. Ama dışarıdan gelen şey bir gün bekletme imkanımız olmayan şey de olabilir. Hazır yemek de getirmiş olabiliriz. Pizza gelmiş olabilir. O zaman pizzanın dış kutusunda temas olasılığı biraz yüksek. Şimdi artık toplum durumu öğrendi. Ben hani basına yansıyan fotoğraflara bakıyorum. Pazarda falan herkes maske takarak dolaşıyor. Yani genel olarak toplumda bir önlem alma alışkanlığı oluştu. Ama daha önce AIDS hastalığında falan da gördüğümüz bazı şeyler var. Şimdi bir kişi hasta olduğu zaman böyle bir haksızlığa uğramış psikolojisi gelişiyor ve bazen bu hastalığı başkalarına da yayma refleksi gösterebiliyor. Herkes değil ama böyle insanlar da olabiliyor. İşte medyaya yansıyan bazı görüntüler hani hasta olduğu anlaşılan kişi eline tükürüp arabaların koluna dokunuyor falan hani başkalarına da bulaştırmak istiyor falan gibi. Her türlü psikolojide insanla beraber yaşıyoruz. Bunlar da çıkabiliyor. Dolayısıyla son derece düşük bir olasılık ama dışarıdan gelen bir paketin üzerinde bir bulaş riski sıfır değil. Yok değil. Değil. Var. O zaman ne yapacağız? İşte bekletebiliyorsak hemen koyacağız bir sakin kenara ve elimizi yıkayacağız ve bir gün bekleteceğiz veya 8-10 saat en azından. Ama yemek gibi bir şeyse o zaman temizleyebileceğimiz sabunla veya dezenfektanla temizleyebileceğimiz bir yüzey oluşturup onun üzerine kutuyu koyup açıp hemen bir tabağa bir servis kaşığıyla elimizi değdirmeden aktarabiliriz. Böylece kutunun içerisinden çıkan ürün sorunsuz bir şekilde güvenli bölgeye alınmış olur. Ondan sonra kutuyu bir poşet içerisine koyup kendi ellerimizle sabunla yıkadığımızda dışarıdan gelen bir olasılığa karşı önlemimizi almış oluruz. İşte dışarıdan hani artık her şey kapalı satılmaya çalışılıyor. Meyve sebze de o şekilde poşetli falan satılmaya çalışılıyor. Onları da alıp eve geldiğimizde bekletebiliyorsak işte bir gece bekletmek veya tüketeceksek işte dış torbasını hani yıkamak gerekebilir. Olasılık çok düşük. Yıkamazsak da hastalığa bulaşma ihtimalimiz çok yüksek değil. Ama hani bir de hedef olan kişiler kim bir de o tarafa da bakmamız lazım. Evimizde 65 yaş üzeri insanlar varsa, evimizde kronik hastalar varsa o zaman tabii biraz daha önlemleri titizleştirmemiz gerekiyor. Ama daha genç insanların yaşadığı bir ortamsa biraz daha düzeyi azaltabiliriz. Eğer derin dondurulmuş bir gıda geldiyse paketli, onu dışarıda çok bekletemeyeceğimiz için onu bir sabunlu suyla yıkayıp kurulayıp ondan sonra dolaba koyabiliriz. Yani biraz böyle duruma göre hani mantığını kavramak önemli. Üzerinde bir bulaş olma ihtimali düşük ama hani olabilir. O zaman kirli temiz ayrımını yapacağımız bir mekanizma geliştirmemiz lazım. Verdiğim örnekler farklı durumlara uyarlanabilir bu mantıkla. Peki, genel çerçeveyi verdiniz. Biz yine de özel sorulara devam ediyoruz. Tabii, buyurun. Şöyle sorulardan bir tanesi Nilgün Hanım'ın. Bahçeye kimseye temas etmeden çıkıp biraz dolaşıp sonra tekrar eve gelince mutlaka yıkanmak gerekiyor mu? Ben buna bir şey daha ekleyeyim. Kimseye temas etmiyoruz, evet. Ancak bir şekilde asansörle inip asansörle çıkıyoruz. Boş kabin. Bizden önce birisi orada bulaş olan birisi hapşırdı. Kabini biz çağırdık, indik. Bahçeye de çıktık. Hiçbir yere temas etmedik. Tekrar eve geldik. Yani hem Nilgün Hanım'ın sorusuna bakalım hocam hem de bu asansör meselesi hani site hayatında çok geliyor bu soruda. Bunu da birleştirmiş olayım. Şimdi şöyle dışarıya çıkıp hani biraz önce söylemiştim ya dışarıdan paket
gelmesinden önce dışarıdan biz geldiğimizde ne yapacağız diye. Dışarıya çıkıp içeriye geldiğimiz zaman o yöntemi uygulamakta fayda var. Yani dışarıya çıktığımız kıyafeti eve gelip evin çok kullanılmayan bir köşesine çıkartıp havalandırmaya bırakıp elimizi de sabunlu suyla yıkadıktan sonra evin temiz ortamına adapte olmuş bir şekilde devam edebiliriz. Dışarıya yani tümden bizim banyoya girmemize falan gerek yok. Kıyafetlerimizi de özel işlemlere sokmamıza gerek yok. Ama dışarıya çıktığımız kıyafeti bir 8-10 saat bir yerde dinlendirmek yeterli olacaktır. Son açıklanan veriler bunlar. Tabii bunların %100 kesinliği yok ama çok büyük olasılık var. Yani yaşamımızı bu bilgiler üzerine şu aşamada inşa edebiliriz. Asansör konusu biraz sıkıntılı. Eğer ulaşabilecek mesafedeysek asansörü kullanmamak tabii biraz daha iyi, daha güvenli. Ama hani çok yüksek katlarda yaşıyorsak, asansöre bir zorunluluğumuz varsa, şimdi herkesin maske taktığını ve hani asansörde birisi hapşıracaksa bile maske yüzünde olduğu için asansöre bir zarar vermeyeceğini ümit etmek durumundayız. Onun dışında işte otomatik açılan kapılarda asansörlerin kapısını açık kalacak şekilde ayarlayan siteler oldu. Bu iyi bir şey havalandırılması açısından. Biz asansöre binecekken işte asansörün düğmesine bastığımızda çok sıkıntı yok. İşte kabaca biraz kuvvetli basma ve bu temasın 10 saniyeyi aşması gibi bir ölçü de söylendi bu bulaşma riski açısından. Dolayısıyla kısa tuşa basma işlemlerinde çok risk yok gibi görünüyor şu aşamada. Dolayısıyla maskemizi takıyor ve asansöre biniyorsak ve tuşlara da işte kısa basışlarla burada bir sorun görünmüyor. Asansörde yoğunluk tabii önerilmiyor. Biraz daha bekleyip daha seyrek, daha boş asansörleri göndermek gerekiyor. İşte Amerika'da, Almanya'da Sağlık Bakanı bir hastane ziyaretine gittiğinde bütün heyetiyle beraber asansöre binip yukarıya çıktılar ve basın için çok güzel bir haberdi bu. Ertesi gün bütün gazetelerde çıktı. Sağlık Bakanı da özür diledi hata ettim diye. Hani eski alışkanlıklarımıza bazen kim olursa olsun hata yapabiliyor ama genellikle asansör karşısında görüyorum. İnsanlar, herkes böyle bir tedirginlik içerisinde. Hani eskiden asansöre millet birbirini davet ederken buyurun diye. Şimdi millet buyurun siz çıkın biz sonra çıkarız şeklinde karşılıklı nezakette bir değişim var. Yani asansörlerde yoğunlaşmamakta fayda var. Fayda var. Mutlaka hani kişilerin üzerinde maske var mı yok mu bir göz atmakta. Maske olmayan kişilere biraz daha uzak durmakta fayda var. Bizden önce de asansörde birisinin bıraktığı bir şey varsa orada artık risk çok minimal. Bu tür olasılıklara döndüğümüz zaman kendimizi çok üzmeye başlarız. Bu şeyi de, bu tedirginliği de yaşamamakta fayda var. Yani şöyle düşünelim, sabah evden çıkıyoruz, bir arabaya biniyoruz, işe gidiyoruz. Yolda kaza olma ihtimali var mı? Var. Dolayısıyla küçük ama bir risk var. Ve buna rağmen biz her sabah arabamıza binip işe gidiyoruz. Bu şehir hayatında, modern yaşamda göze alınabilir risk diye bir kavram var. Biz bu salgınla mücadele ederken de yani tabii ki dikkat edeceğiz. Ama biraz göze alınabilir risk kavramını da aklımızın bir kenarında tutacağız. Ölçü önemli, ölçüyü tutturmak önemli. Peki. Evet. Sorulardan bir tanesi, markete gittiğimizde eldiven kullanarak market arabasını kullanmamızın bir faydası olur mu? Şimdi geldiğimiz noktada çok eldiven önerilmiyor. Yani şu aşamada temasla bulaşmanın o kadar ciddi bir risk oluşturmadığına dair kuvvetli işaretler alındı. Çünkü her hasta mutlaka bir sorgulanıyor. Ne yaptın, nerelere temas ettin, kimlere temas ettin, kimden bu hastalığı almış olabilirsin, etrafında kim hastaydı falan diye. Bu şekilde her hasta mutlaka sorgulandı ve bütün bu bilgiler bilgi işleme girildi, bilgi sisteme girildi ve işlendiği için epey bir veri oluştu. Bu verilerde genellikle hastaların etrafında bir başka hasta ile temas öyküsü öne çıkıyor. Dolayısıyla eşyaya temasla bulaşmaya dair elimizde bir kanıt yok. Temasla bulaşmaz diyemiyoruz ama olasılığın daha düşük olduğu kanaati var. Dolayısıyla eldiven giyerek dışarıda dolaşmamıza gerek yok ama hani bir kasiyer çalışıyorsa
Efendim onların çok sık insanlarla alışveriş oluyorsa, çok sık para alışverişi oluyorsa onların eldiven giymesi uygun ama biz kendi içimizde, kendi sıklığımızda yaşarken dışarıda eldiven giymemiz şu an gerekmediği kanaati var. Zaten bilim kurulu da dışarıya çıkarken eldiven giyin diye önermiyor. Demek ki bir referansımız var. Markete gittiğimizde market arabasını da kullanırken sürekli elimizi arabanın sapında sıkıca tutarak dolaşmak değil. Ama hani gerektiği kadar iterken dolaşıp eldiven giymeden de bu süreci aşabiliriz ama tabii o zaman o elimizi ağzımıza götürmemek lazım. Zaten maskemiz olacak ve zaten engel olacak. Ve o şekilde eve gittiğimiz zaman da işte o poşetleri dediğim evin köşesinde dinlenmeye alıp elimizde hemen sabunlu suyla yıkarsak o zaman market arabasına dokunmamızdan dolayı evimize taşıdığımız bir şey kalmaz. Dolayısıyla ayrıca bir eldivene gerek olmayacaktır. Eldivenin de ayrı sakıncaları var. Yani her önlemin avantaj ve dezavantajları var. Sürekli eldivenle durduğumuzda daha rahat temas edip etrafa o zaman bu daha fazla virüs toplama olasılığımız olabilir falan diye bir takım açıklamalar var. Dolayısıyla eldiven normal yaşam içerisinde çok önermiyoruz. Peki. Şimdi yine günlük yaşantıyla ilgili Ceren Demir Kazak böyle bir sorusu, şöyle bir sorusu var. Evcil hayvanlarla ilgili. Evcil hayvanlarla ilgili yapılan çalışmalar var mıdır? Bugüne dek insandan insana olan bulaş riski dışında evcil hayvanları sokakta gezdirmeyle veya buna benzer davranışlarla bulaş durumu gerçekleşebilir mi? Evet, Merve'nin de benzer bir şeyi var, sorusu var peşinden. Şimdi şöyle birkaç tane hayvanda virüs saptandı farklı ülkelerde. Bununla ilgili yayınlar yapıldı. Çok yaygın değil, birkaç örnek var. Ama hayvandan insana bulaşmayla ilgili biraz önce temasla ve ilgili verdiğim örneğin benzeri bir durum söz konusu. Yani bir hayvandan, evcil hayvandan insana COVID-19 virüsünün bulaştığına dair bir kanıtımız yok. Dolayısıyla şu ana kadar böyle bir risk yok olarak kabul edebiliyoruz. Ama bundan sonra olmayacak da diyemeyiz. Çünkü yeni bir hastalık yayılıyor. Giderek insandan hayvana da geçebilecek belki. Belki zaman içerisinde hayvandan tekrar insana geçebilecek. O tarafları bilmiyoruz. Yani ileriye dönük bir garanti şeklinde bakmayalım. Sonuçta en büyük teori nedir? Yarasadan insana geçti teorisi. Şu anda en çok rağbet gören teori bu. Demek ki bir hayvandan bir insana geçmesi de mümkün. Böyle kabul ediyoruz. Evcil hayvanlarla da bu yayıldıkça bir karşılıklı bulaş imkanı ileride olabilir. Kesin kapatamayız bunu ama şu aşamada böyle bir risk yok görünüyor. Dolayısıyla hani evcil hayvanlarımızla ilgili ilişkimizde bir değişikliğe gerek görünmüyor. Merve de demiş ki köpeğimiz dışarıdan geldikten sonra patilerini yıkamalı mıyız? Hastalık olmasa da yıkamanızı öneriyorum. Çünkü dışarıda köpek yere çıplak ayak basıyor, yalın ayak basıyor. Bugüne kadar bizim başka dertli temaslarımız da var. Tetanoz var mesela. Dolayısıyla tetanozun mikrobu da toprakta uzun süre yaşar. Ve kedi köpek gibi hayvanlar toprakta yalın ayak dolaştıkları için tetanoz mikrobuna bulaşma yani ona temas etme riskleri var. Ve bizimle oynaşırken, şakalaşırken küçükçe tırnaklarını da hani dokundurduklarında falan bize bulaştırma riskleri de var. Dolayısıyla dışarıya çıkan hayvanın patilerinin yıkanması önemli. Yani Önemli. onu sırf COVID için değil yani genel olarak onu yapmamız lazım. Tamam. Aslında burada iki tane güzel soru var. Bizim bir sonraki bölümle ilgili bir tanesi Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili Berna'dan gelen bir soru. Onu saklı tutuyorum. Bir sonraki sorumuzu da belki bir altlık olur. Esin Arsan Karasabun'dan bir soru var. O da şöyle. Covid-19 nedeniyle aldığımız önlemlerden hangileri virüs tehlikesi atlatıldıktan veya durum yatıştıktan sonra devam ettirilmeli? Yani yeni normalde hangi davranışların devam ettiğini göreceğiz demiş Esin. Sevgili Esin. Şimdi
sağlam sormuş. Sağ olsun. Geleceğe dönük bir takım öngörülerimiz var ama garantisi yok hiçbirisinin. Hani bu hastalık başladıktan bugüne kadar gelen sürece baktığımızda daha önce temasla ilgili çok yoğun korkutmalar vardı, öneriler vardı, önlemler vardı. Şimdi dikkat edin, temasla ilgili söylemler biraz azaldı. Ton düştü. Çin'den gelen ilk başta böyle sokakların dezenfektanlarla yıkanması falan gibi çok radikal önlemler vardı. Bizde de ilk başladığında böyle hani insanların üzerine püskürtüyorlardı falan. Şimdi dikkat edin, görüntülerde onlar pek görünmemeye başladı. Demek ki hani burada bir tecrübe kazanılmış ve bir uyarlama yapılmış önlemlerde. Bunu da izlememiz lazım. İlk baştan önerilen önlemler arasında yıldızı parlayan maske. Gördüğümüz gibi bütün önlemler şu anda maske üzerine yoğunlaştı. Bir izolasyon, yani insanların sosyal mesafesi, bir de maske. Yaza herhalde bunları taşıyabiliriz gibi görünüyor. Yani bir kere bu sosyal izolasyon devam edecek. Geleneksel Türk tipi selamlaşmalarımız artık biraz değişecek, biraz daha batılı gibi, biraz daha mesafeli selamlaşmaya başlayacağız bundan sonra. En azından bu salgın devam ettiği sürece, ki toplumda yeterli bağışıklık oranı sağlanıncaya kadar bir iki sene falan da geçebilir gibi şeyler var. Yani 2020 böyle geçecek ama muhtemelen 2021 de böyle geçecek gibi bir takım beklentiler var. Dolayısıyla yani işte Haziran'da yatışmasını bekliyoruz. Diyelim ki Haziran'da salgın çok hafifledi. Sosyal izolasyon mutlaka devam edecek gibi görünüyor. Maske de çok iddialı. En azından yoğunlaşılan ortamlarda, otobüste falan maske yine önerilecek gibi görülüyor. Ama tabii bunları, hani diyorum ya, tanışma aşamasındayız. Şimdi birbirimizi tanıyoruz virüsle. Bu yaza yaklaştıkça yazın nasıl bir reaksiyon göstereceğini göreceğiz. Gördükçe ona göre önlemler mevcut duruma göre güncellenerek gidecek. Dolayısıyla hani maskeyle beraberliğimiz daha sürecek gibi görünüyor ama sosyal izolasyon bayağı kalıcı olacak gibi görünüyor. Ama hani zaman içerisinde bunlar değişebilir. Mutlaka günceli takip etmek lazım. Burada da Sağlık Bakanlığı sürekli bilgilendiriyor. Sağlık Bakanlığı da hani hakikaten tarafsız bir bilim kurulu kurdu ve onlar hakikaten yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Dolayısıyla bilim kurulunun yaptığı uyarılar aslında çok yol gösterici bizim için. Ve bugüne kadar da hep haklı çıktılar, sağ olsunlar. Dolayısıyla hani çok bilgi kaynağı var. Hani salgın başladığından beri bütün televizyonlar online şeye geçti, salgın haberlerine geçti. Arada doğal olarak bilim insanları arasında çelişkili bilgiler çıkabiliyor. Bazen duyduğumuz bir şeyi, kaynağını karıştırabiliyoruz, nereden duymuştuk diye. Böyle bir zaman içerisinde hani şimdi çok şey öğrendik ama biraz da bilgiler karıştı kafamızda. Dolayısıyla bundan sonrası için elimizdeki bilgilere çok güvenmeden güncel olarak bilim kurulunun açıklamalarına bakarak ilerlemekte. Hani deniz feneri gibi istikametimiz bilim kurulu olacak şekilde ilerlersek daha güvenli yoldan gideriz. Ama hani bu yaz biraz mesafeli olacağız, biraz sıkıcı olacak gibi görünüyor. Yani onu itiraf etmek lazım. Zihinsel hazırlık yine. Peki Evet. Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili Berna'dan gelen soru. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu salgına cevap vermede ve tedbirler önerileri yayma konusundaki çabalarını nasıl değerlendiriyorsunuz demiş. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü birden fazla ülkeyi ilgilendiren bir sağlık sorununda koordinatör bir örgüttür. Birleşmiş Milletler'in bir örgütüdür. Ve hani Zeynep, biz afetçiler biliriz. Birleşmiş Milletler, Dünya Sağlık Örgütü afet ortamlarında falan hakikaten saygın, ciddi çalışan, güvenilir örgütlerdir. Dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü de yıllardan beri dünyada hakikaten böyle ciddi, disiplinli bir görüntü vermiştir. Bütün ülkelerde ofisleri vardır ve bütün ülkelerin resmi açıklamalarını kendileri de ofisleri içerisinden olabildiğince kontrol etmeye, doğrulamaya çalışırlar. Dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü genel olarak ciddi, güvenilir bir örgüt. Burada da işte Çin'de ilk hastalık işte Aralık'ta daha sebebi bilinmeden, sadece sebebi bilinmeyen pneumoniler biraz sık görülüyor bu ara. Burada bir sıkıntı var haberini bile Dünya Sağlık Örgütü duyurdu.
Hı Biz hı. hani diğer ülkelerden önce önlem aldık diye seviniyoruz. Nasıl yaptık bunu? Çünkü Dünya Sağlık Örgütü duyurdu Hı böyle bir hı. şey var diye. Her ülke kendi önlemini alıyor. Orada bağımsız ülkeler. Ama Dünya Sağlık Örgütü bir şekilde görevini yaptı. Ama daha önce böyle bir salgında biraz hani erken davrandığı gibi bir sorun, bir talihsizlik de yaşadığı için bu salgında biraz temkinli adım attı. Ama hani duyurdu Evet. e, tehlikeyi ve ülkelerde gördükleri tehlike karşısında önlemlerini aldı. Türkiye biraz daha erken aldı. Başka ülkeler biraz daha geç aldı. Bu artık Dünya Sağlık Örgütü'nü burada suçlamak çok doğru değil. Hı hı. Hani daha kuvvetli önerebilirdi. İşte pandemi ilanını daha önce yapabilirdi. Evet. Evet. Buralarda bir takım hataları var diyebiliriz ama en azından işte pandemi ilanını 11 Mart'ta sanıyorum yaptı ve o zaman 140 ülkeye yayılmıştı çoktan. Ee, Yani hani daha önce söyleyebilirdi ama en azından 140 ülkeye yayılmış olduğunu daha önceden söylemişti. Söylemiştir. Dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü'nü dinleyen ülkelerin de bir işte şeyi var, yani bir tecrübesi var, bir bilimsel yapısı var. Dolayısıyla ülkeler verilen bilgiler içerisinde kendi yolunu bulabilecek kadar aydınlandılar. Hı hı hı. Dolayısıyla çok sıkıntı olmadığını düşünüyorum Dünya Sağlık Örgütü'nde ve şu anda yine güvenilir bir örgüt olduğunu düşünüyorum. Aslında kişisel olarak ben de o dönemde izliyordum. Şöyle hocam bunu belki hani daha bir net ifade edebilirsin. E, Tam pandemi ilanı yapmaları için izlemeleri gereken protokoller vardı. İşte yayılma hızı, ülke sayısı gibi. Dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü Başkanı bu açıklamayı yaparken çok da yoğun açıklama yapıyorlardı her gün. Bu protokolleri izleyerek şu anda pandemi diyemediklerini ama aslında işte acil durumun hani acil bir durum olduğunu böyle üst üste vurgulamıştı. Belki bu işte yeni öğrendiğimiz konulardan bir tanesi, belki bu parametrelere tekrar bakılacaktır. Bunun tarifi belki yeniden yapılacaktır. Dünya Sağlık Örgütü de eminim bu gündeme girmiştir çoktan diye düşünüyorum. Berna'nın sorusu o bakımdan önemli Evet. aslında. Aslında burada şöyle bir şey var. Dikkat edersen en gelişmiş ülkeler en fazla zararı yiyor. Hı hı, Çünkü en gelişmiş ülkeler bulaşıcı hastalıklara karşı o kadar başarılıydılar ki bulaşıcı hastalıklarla ilgili protokolleri güncellenmedi. Bulaşıcı hastalıklarla ilgili mücadele altyapıları küçüldü. Bundan dolayı birdenbire böyle bir salgın çıkınca sistemsiz kaldılar, altyapısız kaldılar buna mücadele edebilmek için. Türkiye'nin filyasyon başarısı yüksek çünkü biz o kadar gelişmiş olmadığımız için biz hı hı, zaten bir takım bulaşıcı hastalıklarla boğuşuyoruz normalde. Sıtma var, verem var ülkede. Ara ara kolera, tifo ufak ufak patlıyor, bastırılıyor falan. Dolayısıyla bizde mecburen sürekli aktif çalışan bir koruyucu sağlık hizmeti örgütümüz var. hı Bu hı, çok hastaneler gibi havalı bir hizmet olmadığı için çok bilinmez, göze görünmez. Ama bunlar sürekli çalışırlar, sürekli izlenir Türkiye. İstanbul bir metropol, 15-20 milyon nüfus yaşıyor. Yani böyle bir yerde, böyle bir altyapıyla salgınların kol gezmesi lazım. Sürekli baskı altında İstanbul. Sürekli günde bilmem kaç noktadan su alınıyor, kontrol yapılıyor, kirli yer varsa kapatılıyor, müdahale ediliyor falan. Sürekli dinamik bir kontrol. Dolayısıyla salgına biz daha çabuk adapte hı. olmamızın sebebi bu deneyimimiz. Gelişmiş ülkelerin bocalaması biraz bu hani gelişmiş olmalarından, yani zengin olmalarından, şanslı olmalarından bugüne kadar kaynaklanan bir rehavetleri. Onun için bir Hı. bocaladılar. Dünya Sağlık Örgütü de tabii sonuçta bir siyasi tarafı da olan, ülkelerin fonlarıyla çalışan ve ülkelerin nabzını da biraz hani kollamak zorunda olan bir örgüt. Dolayısıyla o da biraz bundan etkilendi muhakkak ki. Hı Ama hı, hı hı. mutlaka ki işte senin dediğin gibi teknik işaretlerini verdi bu arada. Peki, Bizim için önemli olan o taraftı. o taraftı. Peki. Aslında son sorumuz bundan sonra nasıl görüyorsundu? Esin'in sorusuna yanıt verirken büyük ölçüde aslında oraya da girmiş oldun ama yine de ben öyle söyleyeyim. Bundan sonra nasıl görüyorsun derken bir taraftan da bir notumuz var bütün katılımcılara. Değerlendirme formu gelecek ekrana. O arada 5 sorudan oluşan bir form. Bunu doldurmanız bizim için önemli. Çünkü tek tek hepsini okuyoruz ve nasıl bir düzenleme yapmamız gerektiği konusunda bize fikir veriyor.
O bakımdan bunu da duyurmuş olayım. Buyurun hocam. Şimdi Nasıl görüyorsunuz? aslında burada işin özünde insanın doğayla savaşı var. Aslında doğanın biliyoruz böyle kaotik bir dengesi var. Tıkır tıkır işliyor. Sürekli kendisini yeniliyor, sürekli ayakta tutuyor falan. Ve sayısız tür var ve içlerinde bir tane insan var ki doğayla yıldızı bir türlü barışmadı. Sürekli doğanın üzerine gidiyor, hücum ediyor, kurcalıyor, zarar veriyor, değiştiriyor. Dolayısıyla işte bu vahşi alanları daraltıyor insan sürekli. Ve vahşi alanların kendi içerisinde kendi döngüsü var. Biz olmadan güzel işleyen işte yarasalardaki koronavirüs türleri falan gibi. Burada biz onların alanlarını daralttıkça temaslar artıyor. Temaslar arttıkça da bu tür bu Covid-19 gibi yeni sürprizlerle de karşılaşma olasılığımızın arttığına dair bir genel kanaat var. Yani biz insanoğlu doğayla bir uzlaşmanın yolunu bulmamız gerekiyor ama hani bulabilecek gibi de görünmüyoruz. Yani hani her şey eskisi gibi olmayacak diyorlar ama her şey eskisi gibi olacak maalesef. Çünkü insan bu kafayı değiştirmeye niyeti yok. Dolayısıyla bu salgın diğer virüslerin kıvamına gelinceye kadar bir iki sene, bir iki üç sene bilemiyoruz süreyi. Bizi biraz yoracak. Biraz tedbirli olacağız. Ama hiç belli olmaz. Arada bir mutasyonla başımıza geldi. Bir mutasyonla da bir anda kaybolup gidebilir de. İnsana bulaşma özelliğini kaybettiği bir mutasyonla kaybolabilir. Veya hani insana daha fazla bulaşan ve hiç zarar vermeyen bir formata da dönüp mevcut grubun yerini kaplayabilir falan. Dolayısıyla böyle bir takım sürpriz olasılıklar da var. Olasılığı çok düşük olmakla beraber. Yani geldiği gibi bir anda kaybolabilir ve eskiye dönebiliriz. Ama büyük bir ihtimalle bu bir süre daha bizi yoracak. Ve bundan sonraki 10 yıllar içerisinde benzer salgınlarla yine karşılaşma olasılığımız arttı eskiye göre. Hani o rehavetten artık çıkıyoruz. Dolayısıyla ileriye dönük baktığımızda bugünkü tecrübelerimizi özellikle iş dünyasında çalışanlar için dikkatle izlememiz ve bundan sonra böyle bir sorun tekrarlandığında bu kadar hazırlıksız yakalanmadan hani hangi önlemlerimiz ne kadar başarılı oldu, nerelerde zarar gördük, ona karşı ne yapmamız lazım. Bugünlerin deneyimlerini biraz işlememiz ve kayda almamız gerekiyor ileriye dönük. Bütün çalışan arkadaşlarımız için söylüyorum. Herkesin kendi görevi alanı içerisinde. Dolayısıyla biraz hani bu tarafı da afet planımıza eklememiz gerekiyor. Hani biliriz ya aile afet planını. Buna uygun bir versiyonda çalışmamız gerekiyor. Aynen. Doğru. Hem iş sürekliliği hem de aile afet planı. Doğru. Bizim temel araçlarımızdan, değil mi? Evet. Peki hocam, çok teşekkür ederek ben aslında çok keyif aldım. Hem çok şey öğrendim hem de bu akşamı katılımcılarla birlikte böyle geçiriyor olmak çok önemsediğimiz bir konuydu dernek olarak da. Bunu gerçekleştirdiğimiz için ben çok memnunum kişisel olarak. Şimdi acaba soru değerlendirme formunu verebiliyor muyuz ekrana? Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Bu arada ben de hoşçakalın diyeyim. Evet. Aynen hocam, Zeynep hocam. Çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbetti. Ben burada sesimle devreye giriyorum. Geliyor mu size? Zannediyorum ki geliyor. Evet. Değerlendirme formunu evet ekrana yansıtıyorum. 5 soruluk çok kısacık bir anketimiz var. Ben şunu burada belirtmek istiyorum. Aşağıya kaydırarak diğer soruları görmeniz mümkün. Çok önemsiyoruz bu süreci. İlerlemek açısından. Onun için lütfen hani bunu doldurmanız bizim açımızdan çok önemli. Ayhan hocama ve Zeynep hocama moderatörlüğü için çok çok teşekkür ediyorum. Çok aydınlatıcı oldu. Hem bireysel olarak dinlemesi çok keyifli oldu. Katılımcılarımızın da zaten geri bildirimlerinden de alıyorum. YouTube'dan da aynı şekilde. Ben bir yandan orayı takip ettim. YouTube'dan da sadece soru yerine beğeniler geldi. Onu da size iletiyor olayım. Sizin şu an göremediğiniz bir ekran olarak. O soruları takip ediyorum her an gelebilir diye. Bir iki dakika kadar ekranda kalacağız. Bu süre zarfında
Değerlendirme formu ekranda olacak. Ve Ben gelen bu arada ekstra bir soru olursa ben ileteceğim. Zeynep buyurun lütfen. Şöyle, bu webinar saati konusunda size nasıl geldi? Onu da bir yere not olarak yazarsanız, süresi ve saati, yani akşam işte 21.30'da yapıyoruz. Hani size nasıl geldi ya da öneriniz var mı? Hani böyle 1-1,5 saatlik, biz aslında bir saati geçmemeye çalışıyoruz. Gün içinde hangi zaman dilimi uygun olur? Özellikle bu önümüzdeki bayram süresince de bazı webinarlarımız olacak. İkinci dönem olarak oralardaki görüşlerinizi de paylaşırsanız bizim için o da ışık tutacaktır diyeyim ben. Teşekkürler. Zeynep'ciğim çok güzel bir pası oldu bu. Bu gerçekten çok önemli bir nokta. Biz Ramazan sebebiyle güncelledik. 18.30, 21.30, 20.30'du pardon. 18.30, 20.30'u bu şekilde güncelledik gelen geri bildirimlerle. Ancak hani her zaman her türlü geri bildirimi açığız. Hani bu bana uymadı, bu şöyle olursa daha iyi olur gibi her türlü e, geri bildirimi devreye sokacağız. Onun için bu anlamda bir fikriniz varsa lütfen chat ekranına veya az önce iletilen eklemek istediklerim ekranına iletebilirsiniz. Bunlar gerçekten bizim için çok değerli, çok önemli. Bunun yanı sıra yarın akşam yine aynı saatlerde 21.30-22.30 sıralarında uzman psikolojik danışman Sevde Hanım'la birlikte olacağız. Bu defa psikosomatik dediğimiz yani bedensel yansımalarını konuşacağız. E, Bu akşam Ayhan Hoca ile konuştuğumuz gibi yine çok değerli bir konuşma olacağını biliyorum. Ayhan Hoca'nın çok akıcı bir konuşması oldu. Çok keyifli bir konuşması oldu. Bizzat ben yayının diğer tarafından dinlerken hani çok güzel notları aldım kendime. Çok keyifli oldu. Çok teşekkür ederiz kendisine. Dileriz aynı şekilde yarın sizler çok keyif alırsınız. Bu anlamda kaydınızı da bekliyoruz. Ayrıca ben de bizzat buradan sesimle size en azından teşekkür edeyim. Çok sağ olun katkılarınız için. Evet, burada bir yandan doluyor. Son sorular varsa bu arada onun da notunu ileteyim. Hala bir hani çok ufak süreniz var. Normalde 30 dedik ama hani şu an bir eğer varsa hani atladığımız bir soru varsa ben takip ettim ama hani yine de gözden kaçan olabilir. Varsa bir soru lütfen yazın. 1-1,5 dakika içinde tamamlayacağız. Uğur Bey yazıyor görüyorum şu anda. Teşekkür edenlere biz de çok teşekkürlerimizi iletiyoruz karşılıklı olarak. Hocam bizzat ben de bu arada hani biraz sahne doldurmak derler öyle derler ama bu evcil hayvanlarla ilgili olan ayrıntılı açıklamanız çok hoştu. Çok değerli, çok teşekkürler. Yani her an çok hoştu ama ekrana tabii yansımayan bir konu evcil hayvanlar konusu. O Evet. anlamda sizin geri bildirimleriniz gerçekten çok faydalı oldu. Biliyorum ki burada sadece takip eden kişiler dışında daha sonra YouTube'dan da bu ekranı izleyen kişiler oluyor. Onlara da ayrıca faydası olacağını biliyorum. Anket kayboldu geldi. Çok pardon. Belki şu an toparlayabiliriz. Ay hocam pardon hem size Rica ederim. derken hem bir yandan onu yapınca olmadı. Şu an düzeldi mi geldi mi anket lütfen yazabilirseniz. Tamam geldi. Çok kusura bakmayın. Acemiliğimize geliyor bazı şeyler. Hepimiz deneyerek öğreniyoruz. Bu arada ben bir not iletmek istiyorum. Bazen geliyor, bugün gelmedi ama hani Zoom çok bilinen bir uygulama olduğu için neden Zoom'dan yapmıyoruz diye bir soru işareti gelebiliyor. Zoom'la ilgili olan sıkıntı şu, güvenlik sebepleriyle Zoom şu anda dünya çapında özellikle Google'ın kendi çalışanlar arasında dahi tercih edilmemesi yönünde bir geri bildirim geldi.
kişisel verilerin korunması ile ilgili bir sıkıntı yaşanıyor. Bu nedenle de biz de bu Click Meeting uygulamasını yapıyoruz. Ancak hani yine de lütfen hani bununla ilgili eğer size uygun gelmeyen bir durum varsa bildirin. Biz de alternatif yöntemlere bakarız. Ancak hani metodu bu. Bazen gelebiliyor bu soru. Daha yaygın olduğu için. Evet, ben şu an gördüğüm kadarıyla şeyler tamamlandı. Anket tamamlandı. Ben ekranı açık tutmaya devam edeceğim. Ayhan Hocam, Zeynep Hocam. İkinize de çok teşekkür ederim. Ekranı sizi gördüğüm şekilde bitirmek istiyorum aslında ama acaba anketi engeller miyim diye bir soru işaretim var. Biz kapatarak çıkalım mı o zaman? Aynen, sanırım şu an sıkıntı yok. Olursa zaten yazılır. Çok teşekkür ederiz ikinize. Tekrar teşekkürler. Çok açıklayıcı, çok keyifli bir sohbet oldu. Çok akıcı bir sohbet oldu her şeyden öte. Çok teşekkürler. Ben şimdi şu anda etkinliği de kapatıyor olacağım. Katılımcılarımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum ilgileri için. Çok sevgiler. Biz teşekkür ederiz. Keyifli bir sohbet oldu hakikaten. İyi akşamlar. Teşekkürler hocam. Görüşmek üzere.